Bon, bonjour à tous. Donc, je suis de retour pour une nouvelle histoire. Alors, comme d'habitude, on va mettre une petite musique d'accueil. Alors, écoute cha, hein, écoute. Cha commence gentil, hein, mais cha va démarrer, hein. Te vas vir. Écoute cha. Bon, alors, aujourd'hui, l'histoire. Alors, ch'est l'aute jour, j'étos dins m'carette, j'étos sur l'autoroute A1. Et pis j'allos vers Paris. Et là, j'arrive au péage de Senlis, et i avot un monde, ti. Oh, fatchu, je m'dis, oh, ti, les embouteillages de Paname, i commencent ichi. Donc, j'attindos dins m'carette, hein. De toute façon, j'pouvos rien faire autremint, hein. Alors, l'moteur éteint, tout, ti, hein, ch'étot grave, hein. Et là, après, t'as un gars, i vient comme cha frapper à min carreau. Alors, bah, mi, j'baisse m'vitre, et i dit, oh, ch'est terrible, t'as un groupe terroriste, i a enlevé not' président Hollande, ch'femme, pis d'villard, Taubira et Valls. Enfin, j'dis, les gens du gouvernement. Oh, j'dis, merde, quo qu'ch'est qu'on fait ? Et là, l'gars, i m'dit, ouais, pis en plus, i veulent une rançon, et sinon, i menacent de les cramer. J'dis, putain, quo qu'ch'est qu'on va faire et tout. Et j'dis, et donc, là, i m'dit, et donc, j'passe dins les carettes si les gens, i veulent bien donner. J'dis, ouais, quand même, i nous taxent et tout, i faut incore donner. Et j'ai dit, les gens, i donnent combien ? Et ben, i m'dit, ben, cha dépind, hein, entre 5 et 10 lites.